voolamine , vesi voolab , jõgi voolab , ojake voolab ja näed , vaata ka kallad ja voolab . aga elektrivool , kas siis seina sees juhtmetes on mingi eriline elektrivoolamine , aga öeldakse ju ka , et ära näpi juhtmeid , saad voolu , kas siis juhtmetest voolab midagi välja või kas keegi kuskilt elektrijaamast kallab elektrit , et see voolab meile koju ? no ja , ja ei eks see on imelik . kujutame ette , et meil on juhe . juhtme sees on tugevalt omavahel seotud positiivse laenguga osakesed , aatomiduumad ja nendega mitte nii tugevalt seotud ja vabalt liikuvad negatiivse laenguga osakesed , elektronid . siseenergia mõjul nad pidevalt võnguvad ja liiguvad kaootiliselt . kui ühendame juhtme ühte otsa tugeva negatiivse laenguga keha , ja teise tugeva positiivse laenguga keha , nende vahel on elektriväli . elektriväljas hakkab laenguga osakestele mõjuma jõud . positiivse laengu osakesed tõmbuvad negatiivselt laetud keha poole ja tõukuvad positiivselt laetud kehast . aga kuna aatomituumad koha pealt ära liikuda ei saa , siis nad võnguvad oma koha peal . negatiivselt laetud elektronid tõmbuvad positiivselt laetud keha poole ja tõukuvad negatiivselt laetud kehast . Nad hakkavad kindla suunaga liikuma , justkui voolama ja mitte lihtsalt suvaliselt , vaid suunatult . seda laetud osakese kindla suunaga liikumist nimetataksegi elektrivooluks . see voolamine on ju tegelikult sarnane vee voolamisega jões . vee osakesed on nagu need elektronid , mis liiguvad koos veevooluga , aga ka pidevalt kaootiliselt igas suunas ringi aatomituumad on nagu see jõesäng , kivid ja taimed , kus on ju ka pidev väike liikumine , aga mitte niimoodi veevooluga suunatult kaasa . elektrivoolu tekkimiseks on kolm tingimust . esiteks vabad laengukandjad . kui ei ole laenguid , mida saab liigutada , siis ei saa olla ka laetud osakest ja suunatud liikumist . enamasti mõtleme küll vabade laengukandjatel elektrone , sest kõigis juhtmetes on vabad laengukandjad just elektronid . teiseks elektriväli kui on vabad laengud , aga miski neid suunatult liikuma ei pane , siis nad ei hakka ju liikuma ja lihtsalt jätkavad nii nagu ikka . näiteks taskulambist tekitab elektrivälja patarei ja paneb laetuosakesed liikuma elektrijõu mõjul . ja kolmandaks vooluring . kui laengutel kuhugi minna pole , siis nad ei saa ju ka kuhugi minna . kõik vooluringid ja elektrijuhtmed tekitavad terviklikku tee , kust laetuosakesed liikuda saavad vabade laengukandjate koguse või just nende puudumise abil saab jagada materjalid laias laastus kaheks . elektrijuhid , kus on vabu laengukandjaid ja isolaatorid või siis mittejuhid , kus vabu liigutatavaid laenguid pole . näiteks vask on suurepärane elektrijuht , kus on palju vabu elektrone ja sellest tehaksegi juhtmeid , aga vase ümber on kummist või plastikust ümbris , mis ei juhi elektrit ja seeläbi sa näiteks seda juhet ohutult katsuda , aga voolurungi ühendatuna selle otsas olevat metalli pigem ei taha katsuda . elektrivoolul on kolm toimet , sooslik , magneetiline ja keemiline . esiteks , kui need vabad laengukandjad , näiteks metallise elektronid , elektri välja mõjul liiguvad , siis nad ju mõjutavad rohkem ka teisi osakesi , mis hakkavad selle pärast kiiremini liikuma ja võnkuma ja saavad energiat juurde . seeläbi juhi temperatuur tõuseb ja võib tõusta isegi nii kõrgeks , et juht hakkab seda energiat ka valgusena kiirgama , näiteks nagu hõõglambi hõõgniidis . teiseks igasugune liikuv laetud osakene tekitab enda ümber magnetvälja seetõttu on ka alati elektrivooluga , mis ongi ju laetud osakest suunatud liikumine , kaasas magneetiline toime . selle kohta on muideks eraldi video . lisaks sooslikule ja magneetilisele toimele saab ka elektrivoolu mõjul , eriti just vedelikes , toimuda keemilisi reaktsioone . näiteks võib mõnest lahusest aineid lagundada laenguteks või ladestada mõnele teisele laetud kehale enamus maailma alumiiniumist toodetakse niimoodi elektrivoolu mõjul , kui looduses leitud maagist boksiidist eraldatakse elektrolüüsi abil puhas alumiinium . samamoodi saab näiteks odavaid ehteid väga õrna kullakihi katta , et natuke raha kokku hoida . elektrivoolu kirjeldab kõige paremini füüsikaline suurus , voolutugevus . voolutugevus näitab , kui suur laeng Q läbib juhi ristlõiget ühes ajaühikus T selle tähiseks on i ja selle ühikuks on amper . mõtleme sellele niimoodi , johe on nagu tee , mida mööda sõidavad elektronid . meie seisame kindlas punktis ja loeme kokku , mitu elektroni sekundis mööda sõidab . mida rohkem neid mööda sõidab , seda tugevam ongi elektrivool mida suurem on voolutugevus , seda rohkem soojust annab igas sekundis vooluga johe või seda enam , kroomi eraldub lahuses igas sekundis kroomitava eseme pinnale või seda tugevam on magnetväli juhtme ümber . voolutugevust mõõdetakse ampermeetriga . näiteks telefoni laadimisel tekib pool üks-kaks amprit ja ehk tead , et mõne vana laadijaga ei saagi telefoni aku kunagi täis ja seda just madala voolutugevuse tõttu aga elektriautod võivad ajutiselt kasutada ka näiteks kaheksakümne amprilist voolu . tööstuses aga mitme tuhande amprilist voolu . aga kuule , kui on voolamine , siis peaks sellel ka just suund olema . füüsikud on kokku leppinud , et voolusuund on alati positiivsete osakeste liikumise suunas ehk positiivselt lemmil negatiivsele . oota , aga kas mitte positiivsed osakesed ei pidanud paigal olema ? jah , tahketes juhtides voolavad ainult negatiivselt laetud osakesed , elektronid seal on voolusuund lihtsalt vastupidine nende liikumise suunale . lihtsam on klemmide järgi vaadata positiivselt negatiivsele , aga vedelikese gaasides liiguvad negatiivsed laengud ühele poole ja positiivsed laengud teisele poole ehk märgivad voolusuunda . okei okay, , võtame kokku , elektrivool on laetud osakeste suunatud liikumine . elektrivoolu tekkimiseks on kolm tingimust , vabad laengukandjad , elektriväli ja vooluring elektrivoolul on kolm toimet , soojuslik , keemiline ja magneetiline . voolutugevus näitab , kui palju laenguid läbib juhi ristlõiget ühes ajaühikus . voolutugevuse ühik on amper ja seda mõõdetakse ampermeetriga . voolusuund on kokkuleppeliselt alati positiivselt laetud osakeste liikumise suunas ehk positiivselt lemmilt negatiivsele . küsimusi on ? kui ei ole , siis tõmbame juhk välja .